Jike na na na. Ew ew ê berdê Xwedê te razî be. Ez ev zelal çêkir. Aha. He, tu li mala dizo. Wisa nebêje mêrek. Xwedê bizan be çika ji ku diziye erebe aniye xistiye binê xwe da. Te, te pize piza wî. Cînarê me ne, wisa nebêje dixebitin bi xwe dikirin. Ez zanim ça xeftîne. Çiya Xwedê bizan be çika ku diziye aniye erebe xistiye binê xwe îja forsa xwe îja vije ser serê min da. Wisa nebêje cînarê me ne. Xwedê tu erebeke aha nesîbê cînarê min jî bikî. Ê ço şikir, şikir malê helal e. Xanim, tu zanî anha li me dinihêre aha. Niha derheq me de dibêje Xwedê tu erebê nediyê tu heta îşî wî jî lê neynî. Ew aniha derheq me de wisa xeber dide. Mala Rezoyê min jî. Mala dizo dizo. Asa bêje bila sa lê were. Abê abê Xwedê ji te razî wisa nîne. Milet hemî tew xeber dide, dibêje ersekî wê hebû, xwe re firot da dayrekî da erebekî Xwedê ji te razî. Diziye, red kew. Ew di merivek diz e. Tu heta êvarê boş boş digerî naxebitî. Melkê bê xêret. Zêşke. Te got ça standiye? Wele abê milet dêje ersekî wê hebû, xwe re niza çend milyara firotiye, erebe standiye, dayrek standiye. Ewa virrat ke. Te jî ersek bistanda. Ê me hemû da qenelê te heyra. Min dewar firot. Min pez firot. Min ersê xwe hemû firot da qenelê te jî ew jî dîsa têra te nekir. De here lo wira neke. Dewata te re, qelendê te re, zêrê te re têrê nekir. Heqete te ew zêr ça kirine jê da? Zêr malê ye min veşetiye. Gulê, tu wan zêra nadî me bi xwe re ersekî bistînî. Gulê, qez weka mala dizo nabe. Xwedê Xwedê ez ê zêrê te jî bifiroşim. Ez ê wan devara jî bifiroşim. Ez ê direktorê jî bifiroşim. Xwedê ez ê herim ewî ersî bikim. Kuro em neyne xapandine em ê paşê perîşan bina. Na, tu nertise. Em ê hene mala dizo, em ê jê hîn bin. Abê, ewê ku derê standiye em ê ji herin eynî wê derê bistînin. Wela merivekî hesûd e. Ewa zû zû navêje, em ê dîsa oxa devî bigerin. Eybe şerm e, cînar me ye, tiştekî wisa nebêje. Min di heyata xwe de merivekî wisa diz, hesûd min neytiye. Kuro bira, Welê, em rabe hene mala cînarê xwe de, em ê operasyoneke xwe duzelemîş kin, em ê hîn bin çika wî erseş kê standiye kê nestandiye, em ê ji wî hîn bin. Te rabe em herin. Te rabe em herin. Malê! Kes mal da heye mêvan hate mêvan. Kuro çi kare kara te? Em hatine nêvantiya te biragê Rizo. Tu ser çavê min re hatî. Kerem ke. Ha, ne kerem ke. Were were were. Kerem ki kerem ki. Ne were ser çavê min ser serê min re hatine. Kê hatiye kê hatiye? Ser sere ser çavan hatine ser gulan hatine. Beşte razı. Tu here me re çayî çêke. Here maşallah birayê te watê min dî piçûk bû baya mezin bûye maşallah. Xulamê te me. Wele êdî em kal bûne. Ji birayê me re jî mal lazim e, zewac lazim e. Birayê Rezo, ereba te kaç model bû? 1900 na 2015 model e. Maşela, maşela. Rizo xêra bavê te be. Te eva ereba ça stand? Te pere ku anî? Wilo tu jî mîna min feqîrek bûyî. Kure qurbana te be. Tê bîra te perê min yekî Îstenbolê cem bû de ez vira rê ket û çûme wê derê. Erê hate bîra min. Tu pey perê xwe çû te ça kir? Erê de ez çûme cem Min got perê min bide, got wele perê min tune, got yalnız ersekî me heye zê me te. Emlakçîk hebû li Silîvriyê, xelkê Mûşê bû, kê bû nizam. Navê emlakçî çi bû? Ya ez dikim nakim nayê bîra min. Te dî xayîn e. Erse ji ku standiye kesin me re nabêje. Ji te re goş. Kur kambaxî dikim nakim nayê bîra min lo. Rezo, ez ketime ber bextê te tu bînî bîra xwe da. Ha! Kete bîra min. Arsa Denizî. Abê te got Arsa Denizî? Ya Xwedê ji wan razî be erê wele. Erê Arsa Denizî. Yanî te ersê xwe li Arsa Deniziyê stand? Erê, min Arsa Deniziyê stand. Maşallah 10 qat zêde bû. Min erebe stand, min dayre stand, min canege stand, ka min çi nestand maşallah. Rezo, xêra te be ev telefona Arsa Deniziyê li cih te hebû ku tu bidî min. Ez şerm xwe re ersekî bistînim. Kuro çi şansek ser te. Enda bû ez digerim nagerim peyda nabe. Ah! Xwe min te dît, min te re nego xayîn e. Te min laqirdî xwe tera kir lo. Ez dê me te here Arsa Denizî xwe re bisîne. Tu telefonayê bide min gerîsî qariş nebe. Babo babo ez qurbana te bi tu bikeve înternetê de Arsa Denizî telefonê wan, adresê wan, her tiştê wana te ya dinivîse. Rezo erdê wana muşterek in yan tek tapûlî ne? Re te re dibêjim tu dibê te nizam tu çakî. Li her derî heye hemû jî mustaqîl in abê. Cemîl abê Xwedê ji te razî be. Erse hene, zevî hene, her tişt heye. Qizê rabe. Îhtiyaca me bi Rizo nema. Ez ê herme Îstenbolê Erse Deniziyê. Rizo, bi xatirê te. Te çayê bixara Cemîl. Ey wana çay nexe çû. Vallahi Rizo doğru söyledi. Arsa Denizini arayayım da bir arsa alayım. Alo, Arsa Denizi mi? Kardeşim bana göre arsanız var mı? Her bütçeye göre var diyorsun. Tek tapulu diyorsun. Öyle mi? Hem de kelepir diyorsun. Hemen geliyorum kardeşim. Estif tez. Türkiye'nin arsa denizi Ne borsası ne de dövizi Yatırımın doğru adresi En iyisi arsa denizi Türkiye'nin arsa denizi Ne borsası ne de dövizi Yatırımın doğru adresi En iyisi arsa denizi Aradığım burada gel arsa denizinde Emin adımlarla hep doğrunun izinde Sen de kazan katla ister al sat kirala Arsa denizi ilanları Asaki'de.